Banyak-banyak membaca istighfar dan taubat. Artinya, apabila sudah ilmu makrifat masalah baqa, orang yang sudah punya ilmu itu ada perubahan. Perubahannya itu di lidah. Sesudah mengaji Tuhan bersifat baqa, artinya kekal, mustahil hancur, dalilnya wa yabqa dan baharu alam, lalu berubah aja. Karena ilmu tadi ada di hatinya, berubah muntungnya. Apa perubahannya? Senang, nyaman, lezat, himung, hobi membaca istighfar. Artinya, pabilanya balum tapi katuju banyak menggunakan muntung untuk istighfar, tetapi katuju badiam atau katuju omong mengobrol, berarti makrifatnya kepada Tuhan bersifat baqa balum sempurna. Kada mun kada mengenal, kada, cuma kada sempurna. Jadi samunyaan itu ada perubahan. Orang yang sudah mengenal Tuhan bersifat kidam, artinya sedia, mustahil berpermulaan, dalilnya huwal awwalu. Kita ini adalah kada bersifat kidam, kita asalnya adam alias kadada. Lalu diadaakan Tuhan. Kepada orang yang sudah kenal Tuhan bersifat itu kidam, perubahan ada di jiwanya. Apa perubahannya? Tanda masuk ilmu makrifat tadi, muntungnya ini suka banyak membaca alhamdulillah. Langsung perubahan, muntung itu langsung berubah. Kurang nafsunya itu bapander, kurang nafsunya itu badiam. Timbul ilmunya itu menyuruh babacaan muntung tadi. Jadi nang pandiam ampih, nang pamender ampih, baalih katuju babacaan. Alhamdulillah, dorongan dari makrifat Tuhan bersifat kidam. Astaghfirullah, dorongan makrifat yang di hati bahwa Allah bersifat baqa. Adapun wujud, Allah bersifat wujud, artinya ada, mustahil tiada, dalilnya Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda ma bainahuma dan baharu alam. Orang yang sudah ada di hatinya makrifat Tuhan bersifat wujud, ada perubahan di lidahnya. Apa perubahan di lidah? Suka membaca la ilaha illallah, la maujud illallah. Atau suka membaca Allah, Allah, artinya Allah maujud, Allah maujud. Atau membaca hu, hu, artinya huwal maujud, huwal maujud. Ini bagiringan kemakrifatannya terhadap tiga sifat itu. Kalau makrifatnya itu pol, niscaya muntungnya tadi bacaannya pol. Habib Abdullah Haddad menceritakan bahwasanya orang-orang di Tarim, nang tuan guru-tuan gurunya, rata-rata sumbahyangnya tiap malam 200 rakaat. Guru-gurunya rata-rata, tuan guru-tuan guru di Tarim rata-rata saban malam 200 rakaat sumbahyang, dan masjidnya bagilir. Masuk ke masjid ini sekian rakaat, baalih pulang masjid ini sekian malam. Buliknya sebelum subuh. Sesudah guringan bini dan anak, keluar dari rumah. Datang ke rumah, bini balum bangun. Jadi bini anak kada tahu akan ibadah si laki itu. Begitu guru-guru di Tarim bahari. Bini sidin kada tahu ibadat sidin itu karena baibadat di luar rumah. Tulaknya menuju tempat ibadat, sudah guringan urang di rumah, datangnya balum bangun. Dia kada tahu. Itu rata-rata. Zikir la ilaha illallah rata-rata 25.000 sehari semalaman. Quran rata-rata khatmataini bil lail, khatmataini bin nahar. Dua khatam malam, dua khatam apa? Siang. Itulah guru-guru, ulama-ulama, tuan-tuan guru nang maajar, nang bisi murid, rata-rata Tarim barataan. Ini adalah berkat dari Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena lamma hamma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil hijrah ila Hadramut, haqqaqallahu ma ahammahu bi Sayyidina Ahmad Al-Muhajir. Rasulullah itu pernah mencita di hati ingin mau pindah ke Hadramut. Padahal Hadramut itu adalah satu daerah yang orangnya syadidul bughd li ahlil bait. Orangnya 1000% marahnya kepada ahlil bait karena hasudnya. Am yahsudunan nasa ala ma atahum itu, nang syadidul bughd adalah Hadramut. Rasulullah ingin pindah ke sana. Keinginan Rasulullah yang dibikin oleh Allah, dikabulkan oleh Allah, yaitu dengan cucunya yang bernama Habib Ahmad bin Isa, yang disebut Al-Muhajir ilallah. Ini sebagai tahqiq Allah Ta'ala mengabulakan khotornya Rasulullah. Rasulullahnya disuruh di Madinah, cucunya Ahmad suruh di Hadramaut. Lalu diulah kata-kata kaidah umum sudah itu. An-Nurul Muhammadi fil Madinah, was-sirrul Ahmadi fi Hadramaut. Man arada nural Muhammadi fa alaihi bil Madinah, man arada sirral Ahmadi fa alaihi bi Hadramaut. Sehingga Hadramaut itu menjadi orang ahli sunnah wal jamaah keseluruhannya. Nang asalnya tadi, masya Allah, macam-macam. Karena sirnya Nabi Muhammad dikirim ke sana. Sir Ahmadi, sir Nabi nang ngaran Ahmad di sana. Li'annal walad juz'un minal walid. Jadi Habib Ahmad bin Isa juz'un minar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fatimah bid'atun minni, ay qit'ah, juz. Kita kalau melihat sejarah orang-orang itu menggunakan lidahnya, membaca Quran aja dua hatam malam, dua hatam siang, sudah berapa muntungnya itu digunakannya. Sambil sumbahyang lagi, sumbahyang sunat, bukannya beduduk membaca. 200 lagi rakaatnya. Nah, ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tatkala kakinya bangkak, sumbahyang. Batis bangkak, maka sumbahyang. Ditakuni nang bini, "Kanapa pian ini bebangkak-bangkak batis, sumbahyang aja malam?" Ujar Nabi, "Afala akunu abdan syakura." Aku menganggap bahwasanya bengkak ini nikmat, wajib disyukuri. Oleh sebab itu aku menambah sembahyang. Jadi Rasulullah itu jadi ikutan kita, setiap bala musibah nang datang, kalau kita mengikut Nabi, ini bukan bala, ini bukan musibah, ini adalah nikmat, wajib bersyukur. Tambah bala, tambah gembira, tambah musibah, tambah senang. Lamun menurut Nabi, lamun menurut nafsu, tambah bala, tambah repot, tambah musibah, tambah abut. Karena tidak mutabaah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, karena bala ini alamat yang pasti bahwa Allah itu mahabbah kepada seorang hamba. Idza ahabballahu abdan ibtala. Ahabba kada? Syahidnya di ahabba sini. Jadi bala ini tanda Tuhan cinta. Masa orang cinta mendatangkan bala kepada yang dicintainya, lalu namanya rahmat atau nikmat. Ini ilmu nih, ilmu. Ilmu nang langsung dapat diserap seluruh badan, artinya dipahami oleh seluruhnya. Kan ilmu itu nya paham, munnya masuk paham. Paham itu kan nya utak mana paham, keseluruhan badan paham. Sebab yang menerima paham itu sir daripada Rasulullah yang misra di badan kita, hingga di pakaian kita. Tidak ada antaranya, tidak ada kosongnya. Sir itu misra, tidak ada kosong. Itu nama misra. Arti misra itu kada ada kosong, tidak ada campuran yang lain. Kada ada yang lain, itu arti misra. Kalau seperti air di dalam tumbuh-tumbuhan, masih ada ini tumbuhan, ini air. Ini tidak ada lagi. Luarnya rahasia, dalamnya rahasia. Tidak ada antara keduanya. Itu yang dinamakan alifudz dzat as-sari sirruhu fi sairil asma'i was sifat. Ahmad. Ismuhu Ahmad. Ismuhu Ahmad. Ismuhu Ahmad. Ahmadun alif, alifudz dzat, as-sari sirruhu fi sairil asma'i was sifat. Haun hayatul alam, alladzi minhu mabda'uhu wa ilaihi intiha'uhu. Mimun ahma mulkid darain, au malikun fid darain, sahibus sultan fid darain. Dal, dawamul ubudiyah. Ahmad. Ismuhu Ahmad. Alifudz dzat, as-sari sirruhu fi sairil asma'i was sifat. Haun hayatul alam, alladzi minhu mabda'uhu wa ilaihi intiha'uhu. Mimun malikud darain au mulkud darain. Dalun dawamul ubudiyah. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Tetap nang kaya itu, tetap ubudiyah, tetap hamba. Nggak bisa seperti yang dikatakan Nasara jadi Tuhan Nabi Isa. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ikutan kita. Yang sangat penting ikutan kita adalah di bidang menamakan bala musibah itu dengan nikmat. Memberi nama bala dengan nama nikmat. Memberi musibah dengan nama nikmat. Yang wajib disyukuri. Afala akunu abdan. Satu. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tatkala subuh hari habis salat berjamaah, datang kepada istri yang satu, ada enggak yang dimakan? Enggak ada. Datang kepada yang satu, enggak ada. Sampai sembilan istrinya, tidak ada yang dimakan. Apa kata Rasulullah? Idzan ana asumu. Kalau begitu, saya menyukuri tidak ada makanan hari ini dengan puasa menyukurinya. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu apabila dapat kesusahan apa-apa, disyukurinya. Dua ini cukup dalil bahwa Rasulullah itu ikutan kita, bahwa menyebutkan bahwa apa bala musibah itu bukan bala, bukan musibah, nikmat, wajib syukur. Bangkak batis disyukuri dengan sembahyang. Makanan kadada disyukuri dengan puasa. Lamun kita kadada makanan, bungul banar nyawa ini, yang bacari-cari pang makanan ini, parut nah kolorokan. Nah itu. Jadi ujar teh uswatun hasanah jua ujar. Laqad kana lakum jua ujar. Fattabi'uni ujar. Nah, begitulah, dua ini cukup, mudah-mudahan. Nah, mudah-mudahan. Ini sebagai bahan untuk kawan-kawan kita kalau mau membicarakan masalah Rasulullah akhlaknya di bulan ini atau bulan-bulan yang akan datang. Yang penting kita tekankan kepada masa kita sekarang supaya mereka itu sama-sama bersyukur kepada Allah dengan dua itu dalil Rasulullah. Biar saban malam nitu-nitu jua dibacakan lawan urang-urang di kampung sini, kampung sini. Nang bahwa Rasulullah itu syakura. Pertama bidang itu bangkak batis dibawa baibadah, nang kadua kadada makanan dibawa puasa. Supaya masyarakat kita ini berisi syukur hatinya berataan kepada Allah Ta'ala. Jangan ada satu pun masa kita yang mendengar orang yang kufur nikmat. Supaya semuanya wa sanadis syakir. Supaya masyarakat kita menjadi orang yang syakir semua. Dan supaya matinya di dalam syukur. Nah, itu. Ini bahan. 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 Ballighu anni walau sedikit. Oke. Ya, kalau kita mikir, masya Allah, banyak lagi syukurnya Rasulullah di bidang macam-macam. Kalau kita tarikh-tarikh, cuma kada boleh jua terlalu banyak, sedikit-sedikit aja. Hah? Ya kalau lah, sedikit-sedikit, tadrij, sedikit, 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 supaya urang bahari itu apabila malajari sebigi lawan muridnya sudah sempurna mamakai, hanyar dilajari nang sebiginya. Kaya urang bari makani anak, mbah sudah ditaguk, hanyar dibuati pulang. Mbah ditaguk, hanyar. Mun baluman lagi managuk, hanyar kunyah-kunyah haja. Urang bahari kada manambahi ka muntung itu lagi. Kaina aja biar satahun dua bigi aja. Nah, itu. Tadrij. Quran pun datangnya bit tadrij jua. Insya Allah salamatan aja. Barapa ikung nang harat-harat cagarnya syafaat kita di Martapura, di Hulu Sungai ini. Banyak nang cagar bari syafaat. Sudah disabutakan kita hidup ini lamun cagar masuk surga, bausaha sarongonan, jaman wayah ini ngalih banar. Tinggal lagi kita lurung samacam. Mudah-mudahan Allah mambari syafaat haja. Nabi bisi syafaat, guru kita bisi syafaat, wali-wali bisi syafaat, urang soleh bisi syafaat, anak-anak kita cagarnya mambari syafaat. Jadi kita ni maharap syafaat, maharap kapada Allah, syafaat urang aja lagi. Bangsa kitanya nang handak masuk ka surga kada mayu, syafaat aja lagi. Banyak nang cagar mambari syafaat, banyak minta kapada Allah. Ya Allah, kami minta kapada Engkau syafaat orang-orang yang Engkau berikan syafaat. Nang illa biiznih nita. Dan alhamdulillah sudah kita kada perlu bicara lagi. Sekarang berubah sesudah baik garing ini, di majelis kita banyak berdoa arwah batahlil. Hingga batahlil khususan bagi guru-guru kita nang hidup nang mati telah. Bini guru, mintuha guru, anak guru sampai turunannya hari kiamat. Jiran sidin mintu jua. Itu niatan ta doa arwahnya. Nah itu. Jadi kita itu semoga dapat syafaat guru. Nah, boleh aja kalau kalau sipatin tah. Artinya baarwah tah supaya dapat syafaat sidin, boleh aja kalau. Hah? Artinya termasuk ikhlas jua kalau. Walau ikhlas urang awam, syukur jua awam daripada awam. Nah ini, sebab kitab-kitab nang dilajarakan guru kapada kita, nang kita ini harapan sidin membacakan, sudah banyak kita kada tabacaakan lagi. Amalan-amalan nang ditulisakan guru atau dibari sidin tulisannya, banyak kada tabacai. Anak buah guru nang banyak nang kita kada takatahui lagi, kada tapi takatahui lagi. Kubur guru banyak nang kada kita ziarahi lagi. Banyaklah kita lawan guru-guru ini kasalahan, banyak banar. Jadi sekarang sudah dilaksanakan untuk menjabar kekurangan kita dengan tahlilan. Dan malah kalau bisa kita niatkan semua kebaikan-kebaikan yang Allah berikan kepada kita daripada niat-niat kita dan amal-amal kita, niatina wa amalina, mudah-mudahan ini untuk guru-guru kita sekulawargaan. Gitu aja. Wa insya Allah madadnya daripada masyayikh, kemana bukahnya lagi? Kemana? Innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Al jaza min jinsil amal. Berkat ilmunya dapat, berkat karamatnya dapat semua. Dengan jalan hadis Nabi, tahadau tahabbu. Tahadau tahabbu. Jadi ruh kita sama ruh beliau bisa berkasih sayangan, lalu asrarnya itu di dalam ruh bisa dapat. Itu nang bisa urang bapander sapapanderan lawan paguruan, Guru Saman sapamanderan lawan Turki Saifullah. Guru Bangil sapamanderan pertama lawan Syed Amin Qutbi, kadua Habib Husin Jumbang Al-Haddad, katiga Datu Kalampayan, keempat Imam Ghazali, kelima Datu Bedok namanya Malkan. Lima inilah backing bagi Guru Bangil. Setiap apa kesulitan datang mamadahakan jawabannya ini begini-begini. Karena sudah tahadau tahabbu, karena karancakan baarwah, napa aja diarwahakan, napa aja diarwahakan hingga untuk guru dan sekulawargaan, bari makan urang niatnya pahalanya untuk guru sekulawarga jua, ruhnya itu dapat. Bisa berhubungan. Arwah sepupu oleh niniku, sepupu sekali jua jatuhnya tuh, yaitu Haji Muhammad Arif nang di Rangintan. Beliau itu khalifah bagi Haji Anang Ilmi. Jadi wilayahnya Haji Anang Ilmi diterima oleh Haji Arif. Haji Ilminya nang disuruh maanjur ke sana. Bamaanjur, setelah terima sudah meninggal Haji Anang Ilmi. Itu gantinya pulang wali di bidang keamanan. Di bidang keamanan. Dapat bagian dari kismah tadi. Lalu dapat wilayah. Sidin saurang bapandir tadi Allah. Aku jua kada lawas jua lagi, 10 hatam lagi Quran untuk Rasulullah. Aku bulik jua. Han, urang untuk Rasulullah. Urang alim pabila sudah tahu banar nang kaya apa Rasulullah ini. Wasilah al-udhma, tahu inya arti wasilah, tahu di udhma, tahu di qasim, bujur-bujur musti nang kaya apa aja derajat aulia setinggi-tingginya kada kawa malapas Rasulullah cintanya. Tambah makrifatnya, tambah cinta lawan Nabi. Tambah makrifat lawan Tuhan, tambah cinta lawan Nabi. Sebab man lam yasykurin nas, lam yasykurillah. Ayat hadis ini timbul, man lam yasykurin nas, lam yasykurillah, timbul daripada tafsir ayat anisykur li waliwalidayk. Waliwalidayk kada. Sesudah Allah, ibu bapak. Rasulullah lebih lagi dari ibu bapak. Manusia kada ibu bapak. Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah. Anisykur li waliwalidayk. Waliwalidayk manusia. Jadi ada mesti syukur kepada manusia ada. Manusia nang sajuta utuh Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan sautuhnya aja. Jadi ini perubahan bagi kita semua. Kalau ada ilmu makrifat masalah wujud, perubahan di lidah kita suka membaca la ilaha illallah. Lidah kita tidak suka berdiam lagi, kada suka lagi ngomong, suka hobinya itu la ilaha illallah, la ilaha illallah atau Allah, Allah, hu. Seperti ahli Tarim itu suka banar apa tadi? Berzikir 24 ribu. Rata-rata itu guru-gurunya. Lalu muridnya ini melihat guru kaini, aku insya Allah kaya itu jua kaina. Lalu turun menurun, turun menurun, turun menurun. Malam habis isya guringan bebinian, turun, singgah ke masjid sini. Arti masjid itu bakas tempat sembahyang wali bahari. Pakai Muqaddam misalnya, Umar Muhdar misalnya, Habib, atau lagi sini Sa'ad misalnya, Suwaini, di mana bakas inya baibadat, singgah situ sembahyang sekian rakaat. Nah, sambil membaca Qurannya dua hatam, bakawal ada nang badua, ada nang batiga, kawal. Ada nang sorongan aja. Sasalanya pulang, sasalanya sumbayang 200 rakaat nitu, sasalanya membaca Quran dua hatam tadi, membawa kitab, kada tatinggal Ihya, kada pernah Ihya itu ditinggal. Lawan Bukhari. Begitu urang Hadramaut. Bukhari lawan Ihya ini dibawa terus, di mana aja dibawa. Kena dibaca bagiliran. Ujar ditakuni, kanapa garang jadi Ihya ini dibawa? Nah, karena di sinilah kehidupan kita. Kenapa jadi Bukhari dibawa? Karena seakan-akan Nabi itu tetap bersama-sama kita. Alangkah bagusnya bisa kumpul sini kita adakan majelis khusus membaca kitab Bukhari, tidak pakai makna, cuma baca aja. Ini membaca sedikit, ini baca sedikit, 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 sampai misalnya 2 bulan sehatam. Buliki pulang, baca. Ada bamakna-maknaan. Pokoknya bagilir membaca, kaya membaca Quran tadarusan. 2 bulan apa? Hatam. Kalau di Solo, kalau di Jawa ada nang sabulan aja sahatam. Anggotanya kada banyak, ya paling-paling 10 ikung. Nang 10 ikung baca. Basangu banyu dingin, banyu haus misalnya. Ada nang dari apa? Dari subuh sampai ke pukul 10, ada nang dari pukul 10 sampai ke zuhur, ada dari zuhur sampai asar, disambung lagi imbah asar sampai ke maghrib. Cucuk aja lamun sabulan tamat. Waktu tatamatan itu kena nang kambing, kena lamak-lamak kambing datang tuh. Khatam Bukhari. Nah, jadi kita ini, apalagi umpama anak kita bisa membaca, cucu bisa membaca, menantu bisa membaca, sarumahan aja. Tapi alangkah bagusnya misalnya di mana, misalnya di sini kah? Mahajatakan waktu itu ada. Kada lawas-lawas, paling-paling ya setengah jam lah. Bagilir setengah jam aja waktu khusus membaca Bukhari, kada bamaknaan, setengah jam. Bagilir membaca. Nang babaris saja Bukharinya, babaris samunyaan nyaman dah. Nah itu. Sirnya itu luar biasa. Itu nang itu kena nang termasuk nang artinya nang ma'ar rasul, nang walladzina ma'ahu terus deh. Ma'ahu terus, ma'ahu terus. Ya lamun kada kawa jua bakawan-kawan, sarongonan ya. Sarongon aja sudah, apang kada kawa kamu sarongonan ya. Serongonan tu baca sakuat-kuat. Dan nang kaya baca Quran jua sakuat-kuat berapa juz? Nang ini berapa lambar serongonan aja nih. Pahalanya gasan guru sakulawargaan. Nang masih hidup kah gurunya, nang sudah mati kah, tahu ai. Pokoknya paguruan kita, arti paguruan kita tak sabigi huruf gin nya malajari sudah paguruan jua ngarannya. Apalagi urusan nang manjagaakan hati kita, manjagaakan awak kita, nang pina tabekok-bekok dibujurakannya, nang tasalah-salah dibujurakannya, nang ada rancana pina kada tabagus, akhirnya akibat kada bagus, anunya diaturakannya, apalagi nini, maginnya ya nang masalah irsadur ruh nini maginnya. Ya kah? Patut banar tah artinya napa dihadiahi tahlil dan sebagainya itu tadi. Nah, jadi itu tadi berapa kita dapat sudah. Kalau orang kenal Tuhan bersifat wujud, cirinya kenal, muntungnya berubah. Suka membaca zikir. La ilaha illallah, Allah, Allah, hu, hu. Atawa la haula wala quwwata. Pokoknya zikir tadi kan. Nah, kalau sudah kenal Tuhan bersifat qidam, itu muntungnya suka alhamdulillah. Katuju banar jadi la ilaha illallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kalau orang sudah kenal Tuhan bersifat baqa, muntungnya suka membaca istighfar. Jadi ulun ni bapikir-pikir jua apa muntungku ni katuju baroko aja kah? Katuju baroko aja kah? Baroko aja. Katuju babacaan kah? Maka ujar Habib Usman kaya itu tadi ada perubahan. Amil datang, amil datang. Bukan fi'il mudhari munnya datang amil jazam, berubah kadanya. Mun datang amil nasab, ya kah? Munnya kadada amil, tetap rofa. Ini amilnya sedang datangan, wujud ada amil jua, qidam, baqa, mukhalafah, ya, kada sing obahan. Mabni kenapa kisah? Kan ilmu itu untuk baamal. Jadi ada perubahan, ada ilmu, langsung amal tu ada. Balum ada tadapat lagi ya nih satu kitab sifat 20 Malayu dikarang oleh ulama nang isinya satu sifat serta amaliyahnya, hanya Habib Usman Batawi bin Yahya. Lalu sidin bingung, bubuhan urang Arab-Araban, Habib-Habiban nang di Indonesia bingung kita. Habib Usman Batawi paling top di Indonesia. Karangan sidin kitab bahasa Malayu. Habib, apa sih Habib? Kiai Muhammad Nawawi bin Umar Bantan, urang Bantan, semua karangannya bahasa Arab. Tidak ada dia mengarang bahasa Melayu, bahasa Jakarta. Di sini orang-orang ahli rahasia bingung, hebatnya nang badua ini. Urang Arab mengarang bahasa Melayu, urang Melayu mengarang bahasa Arab. Wah, coba. Nawawi Bantan dengan Umar, ada dengan Habib Usman Batawi radhiyallahu anhum. Jadi, Jadi kita berani membaca karangan, berani membaca amalan, wirid-wirid dari Habib Usman Batawi karena sudah ada ikatan. Alhamdulillah. Tinggal lagi apa lidah kita, apa muntung kita ini, ada perubahan kah atau tetap haja kah atau bebangat kah? Ini muntung nih. Suka babacaan, muntung, kada tapi suka lagi pendiam. Kan manusia ini ada nang katuju badiam aja, ya kah, kada babacaan kada, badiam tu pang. Ada jua nang taigau-igau paribasanya. Kada menyambat pang, cuma artinya ada macam-macam. Nah, lalu kalau sudah datang amilnya ilmu itu tadi, ada dirobahnya muntung kita ini. Ini menyuruh berzikir, ini menyuruh alhamdulillah, tahmid, ini menyuruh istighfar. Wujud, qidam, baqa. Mukhalafah menyuruhakan kita membaca subhanallah, tasbih. Barang siapa ingin mendapat kebaikan dan keberkatan, termasuk keramat, nang kada kawa dihitung banyaknya, termasuk sugih. Iya kata? Ha? Termasuk napa-napa nang dikahandaki takabul. Kenyanya berkat tadi. Maka saling banyakan. Nang kedua lagi, selain daripada kebaikan keberkatan tadi dapatnya banyak banar dan mempunyai keunggulan pulang, al-azimatil fadli. Artinya wibawa nang luar biasa. Guru Bangil memaknai fadl itu keunggulan. Iya, wibawa. Wibawanya luar biasa. Wasawab, pahala pulang dapat banyak pulang, tiga macam. Pertama istighfar, kedua salawat ala Nabil Mukhtar, ketiga doa. Guru Saman sumbayang hajat di masjid bulan puasa. Sidin membaca doa di waktu sujud akhir, "Ya Allah." Kira-kira ada nang taguring atawa kalawasan sujud tadi. Bangun sujud pulang sidin mendoanya, "La ilaha illallah guru." Lawas banar. Ikam tahulah nang dibaca Guru Saman itu kada sampai sapersepuluh daripada doa nang dibaca sidin waktu sarongonan. Karena sidin tu urang alim, tahu banar, kada mau babawaan urang banyak mun cagar bapanjang-panjang. Nang sakadar aja, nang sakadar nitu gin kita sudah kata lagi nah maaminakan.